Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәа аҭыԥ змаз авандализм аилкааразы азинхьчаратә усбарҭақәа аусҭҵаара нап адыркит. Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Аԥсны афырхаҵа Леон иорден занашьоу Руслан Ҭаркьыл игәаларшәара иазкыз аиԥылара мҩаԥысит. Даараӡа уаҩ игәы иамыхәаша ахҭыс ҟалеит иаха Аҟәа. Амҳаџьырқәа рбаҟа ахаҭа, иара убас апостаменти акәша-мыкәшеи ашәыга ақәырҭәеит. Ари ацәгьоура атәыла ауаажәларра ргәы рнархьит. Ахҭыс азы аусҭҵаара нап аркуп. Ацәгьауцәа абаҟа ахаҭа ашәыга ҟаԥшь ақәырҭәеит, иара убас авараҿы еиуеиԥшым аҩырақәа анырҵеит, уажәы урҭ раныхра иаҿуп. Рыбла иабо агәра рызгом, ирҳәо рҿашәом ҳмилаҭ рзы аҭоурыхтә ҵакы змоу абаҟа ишахәҭам ишазныҟәаз збо зегьы. Арахь иааиуа ари аҩыза ахҭыс иақәыӡбоит. Иахәҭаӡам, иҽеиӡам ари аҩыза аҟаҵара. Иҟазҵазаалакгьы инапы ианымҵроуп ари аҩыза иҽеим ахҭыс иҟаиҵаз. Анаҩс иҟамлароуп ҳәа сгәы иаанагоит ахаангьы, избанзар, аҭоурых иаҵанакуа акоуп. Инапы злашьҭиххьеи зынӡа сара сҩызцәеи сареи мап ацәаҳкуеит, иҟазҵазаалакгьы. Алекциак аҟны ҳаҟан, имҩаԥаҳгон семинарк аҳасабала, ҳарҵаҩы илзынарышьҭит абри аҩыза афотосахьақәа. Иаразнак иақәаҳкит арахь аара, алекциа ара имҩаԥаҳгарц. Авандализм акт аҭҵааразы аҭыԥ аҿы аус руан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи аҟәша аусҭҵааратә гәыԥ. Урҭ рылҵшәақәа рыла апроцессуалтә ӡбамҭа рыдыркылоит. Аҩырақәа рыхәҭак аԥсышәала, рыхәҭак урысшәала иануп. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа шәыгала ианҵоу аҩырақәа шьыжьнаҵы арыцқьара иалагахьан. Мчыла ихырҵәаз ҳџьынџьуаа рбаҟа аартын 2010 шықәсазы. Аскульптура аџьаз иалхуп, авторс дамоуп асахьаҭыхҩы, аскульптор Геннади Лакоба. Ари абаҟа даараӡа ҵакы дууп, ахәыҷқәа роума, адуцәа роума еилыркаалароуп ари Аԥсны аҭоурых аҿы даараӡа лахьеиқәҵаган иҟоу ахҭыс иашадҳәалоу, убри инамаданы, аҩыза аусқәа уаҳа ҟамларацы даараӡа аусбарҭақәа рыҽдырӷәӷәароуп, уи азҿлымҳазароуп. Насгьы ҳақалақь аҟны иааиуа асасцәа роума, мамзаргьы ара инхо роума ҿырԥшыс идҳарбароуп абаҟақәа ҳашреиҷаҳауа, ишаҳхьчо. Иара убас еиуеиԥшым аҩырақәа анҵан Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари ацәгьоура ҳажәлар рҭоурыхтә гәалашәара зыцәтәыму, ламыс змам шьоукы иҟарҵеит ҳәа азгәанаҭоит Аԥсны Ахада иусбарҭа апресс-маҵзура. Иџьоушьаша иҟалаз иалацәажәо аоппозициатә телеграм-каналқәа аусбарҭа азааигәара акатран аҿы ианыз Аԥсны анапхгара раҳаҭыр лазырҟәуа ажәақәа иаҳа ирызхьаԥшит абаҟа иазыруз аасҭа. Азинхьчаратә усбарҭақәа уажәнатә нап адыркхьеит ухаҿы иузаамго ари ахҭыс аҭҵаара, ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭара ашьақәыргыларазы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ажәлар ракзаара амш Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит. Ари аныҳәа иаанарԥшуеит адоуҳа амч аӷәӷәареи Урыстәыла ажәлар ракзаареи. Иахьа Урыстәыла аҿаԥхьа зымҽхак ҭбаау ауснагӡатәқәеи аԥышәарақәеи анықәгылоу аамҭазы амилаҭ рацәа ракзаара атәыла ԥхьаҟатәи аҿиара иазҳәоуп. Аԥсны аиҩызаратәи аусеицуратәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ԥсахрада иазнеиуеит. Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиареи, иара убас арегион аҿы аҭынчра аҭышәынтәалареи рзы иҟашәҵо ацхыраара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәыла жәлар ракзаара амш идиныҳәалеит аиҳабыра рхада Михаил Мишустин. Зҭоурых ҵаулоу ахҭысқәа иаадырԥшуеит Урыстәыла разҟазы аҭакԥхықәра зду ажәлар аҳәынҭқарратә суверенитет ашьақәыргылара шрылшаз, атәыла аҭынчра шазааргаз. Абиԥарақәа реимадара иара иахьагьы арратә операциа ҷыда анымҩаԥысуа аамҭазы Урыстәыла ажәлар аиааира амҩа ианнаҵоит. Ҳара Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рыхә ҳаракны иаҳшьоит, ҳаԥхьаҟагьы ари аус иацҵахоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла Афедералтә Еизара апалатақәа рнапхгаҩцәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩцәеи жәлар ракзаара амш рыдиныҳәалеит. Жәлар Реизара аиҳабы афедералтә хеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко длыдныҳәало иазгәеиҭеит ари аныҳәа асимволра шрызнауа ажәлар аӡәк иеиԥш реидгылара. Ари аҳәынҭқарратә ныҳәа иаанарԥшуеит аиқәшаҳаҭра, акультуратә беиара, ажәлар реилаҵәара, иугәаланаршәоит аӡәк иеиԥш аҟазаара шаҭаху ауадаҩрақәа зегьы риааиразы ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин ихьӡала иҟаҵоу адныҳәалараҿы. Жәлар Реизара адепутатцәа рыхьӡала Лаша Ашәба жәлар ракзаара амш идиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Амҽыша аҽны Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Уи ихала ирхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, иара убас Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа уаҟа иҟарҵаз анҵамҭа. Амҽыша аҽны ашьыжь инаркны ақәа шауазгьы, еидкыланы уи аныҳәа иаԥырхагамхеит. Араион ақыҭақәа зегьы Афон Ҿыц ақалақь аимпровизациа зызуз рашҭақәа асасцәа рыдкылара рҽазыҟарҵон. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, уи иалахәын хәыҷи дуи. Абра ауаа иаҳзааиуа ҽаанбзиала инеиуа аизҳара рыманы Анцәа иҟаиҵааит, ҳазегь ҳаигымкәа, ҳаиԥхамкәа Анцәа, ҽаанбзиала Анцәа инеишьҭааит. Аныҳәа ашҟа имҩахыҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәеи аҳәынҭқарра анапхгара рхаҭарнакцәа. Имҩаԥган аҽыҩҷкәынцәа рпарад. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аџьабаа збаз, ауарақәа ҭазгалаз, хаала ишәфо, аҭагылазаашьа бзиа шәаԥхьаҟа аԥеиԥш шәиҭаа, шәԥырхаа, шәчаат, идоуп даараӡа. Араион ақыҭақәа зегьы рҟнытә абрахь иааиуаз бзиала шәаабеит ҳәа ирԥылон аныҳәа аԥшәмацәа Лыхаа. Ҭагаланс ҳҭагылоуп. Џьара ҭазгалахьоу рацәоуп, иҭазымгалазгьы иҵегь ԥыҭҩык ыҟоуп. Ҳаамышьҭахь игылоугьы убри иҵегь иԥшӡаны иныҟәгаратәы азҳара гәырӷьа ҳазшаз иҟаиҵааит. Еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, аетнограф Иури Гәдис-иԥа Аргәын иинициативала еиҿкааз аныҳәа Лыхнашҭа иахьа 40 шықәса ахыҵит. 40 шықәса ахыҵра иазкны ажәлар абраҟа иааиз зегьы аныҳәа згәарҭоит, аныҳәа урада хьаа рымамкәа Анцәа иҟаиҵаа. Еизаз аныҳәа рыдырныҳәалеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Геннади Ҭарба, Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба. Абра 21 қыҭа Гәдоуҭа араион еиҿкаау рызегьы, ҩнаҭаҵәҟьада, шҭаҵәҟьада рызегьы рцәыргақәҵақәа абраҟа иҟоуп. Исасны иаҳҭоуп абас ҳашьцәа абазақәа Черкессктә ақалақь аҟынтә. Ҽаанбзиала шәнеиааит ҳәа шәасҳәарц азин сышәҭ. Гәдоуҭа араион арҿиаратә коллективқәа еизаз рҟазара дырбеит. Имҩаԥган аԥсуаа рмилаҭ хәмарра аимҵакьачараз аицлабрақәа. Уи аиҭиара ахысхырҭаҿ дыҟоуп ажурналист Адгәыр Гәымба. Анаҩс Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дымҩахыҵит абраҟа иҟаз агәараҭа хәыҷқәа рахь. Раԥхьа иара днеит сынтәа ҩынтәны ари аныҳәа иалахәу ҳашьцәа абазақәа рашҭахь. Уаҟа рчеиџьыка агьама ибеит. Аԥсуақәа Аԥсны иҭәу снашәаҩҳәаҳәеит, ари Лыхнашҭа агәырӷьара мшы иакәшауала снашәаҩҳәаҳәеит, абзиарақәа шәымазт, адаҳәрақәа шәымазт, ҳаазшаз ианакәызлакгьы хаирла, гәырӷьақәыла ҳаҿаиршәат, абазақәа ианакәызлакгьы ишәыцп. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа днеит иара убас аныҳәа иалахәыз зегьы рашҭақәа рахь. Анхацәа рчеиџьыка рнапы иқәыргылан ирԥылон Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәеи аныҳәа иаҭааз асасцәеи. Иахьа агәырӷьара иамшуп, ҽаанбзиала ҳмилаҭ Анцәа инишьҭаат, ҳмилаҭ гәырӷьаат, ҳмилаҭ шьаат, агәырӷьара иҳамоу нагӡараат, ҳҭынчра нагӡахаат, ҳабызшәа мыӡаат, ҳаҟазшьа мыӡаат, абри ишырҳәо еиԥш, аҵас бзиақәа иҳамоу ҳазшаз сиҳәоит, Анцәа иаҳцәумыӡын. Ҳара иахьа аҿар иҳаҵагыланы иааиуа абри дырбароуп. Аԥсуара, аҟазшьа, ауаҩшьа, са издыруам, абри зегьы ҵасуп. Амилаҭ аҵас, иҵасым ҳәа аԥсуа изиҳәоз аԥсуа итәым акәын. Абри иҵасны ҳара иҳамоу зегьы Ҳҿар идҳарбароуп, ахәыҷқәа идҳарбароуп, еиҵаҳааӡароуп. Аныҳәа рхы аладырхәт Гәдоуҭа араион аерманцәа ахьынхо ақыҭақәа рхаҭарнакцәагьы. Все народы участвуют, все народы, все национальности, живущие в Абхазии, даже гости наши из России, много гостей приходят, заходят, интересуются нашими абхазскими обычаями, как делалось. Вот видят и армянское есть здесь, и всё хорошее. Это маленькой прекрасной стране столько души, что невозможно вот словами говорить, сколько этого всего хорошего. Надо всегда ценить наше хорошее. Аныҳәа амҩаԥысшьаз игәаанагара ҳаиҳәеит Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа. Шықәс 40 ҵуеит абра саауеижьҭеи, ақыҭеи араиони аиҳабыс саныҟаз аахыс. Ари ҭоурых қыҭа, аԥсуа қыҭа, абызшәа, аҭоурых еиқәзырхо, абри даараӡа ибзианы еиҿкаан иҟан. Амшгьы уамак ибзиамызт, аха егьа ус иаазаргьы, сарыкәыхшоуп, ажәлар зегьы иргәаԥханы асала имҩаԥысит. Ашьыжь ақәаура шыҟазгьы, шьыбжьон агәазы амш каххаа еилгеит. Аныҳәа иалахәызгьы рхы-ргәы алаҟаны, ҽаанбзиала ҳәа еибыҳәо, рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҿы Аԥсны атлетика хьанҭазы СССР ачемпион, Асовет Еидгылеи адунеи рекордсмен, Леон иорден, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Руслан Ҭаркьыл дыргәаладыршәеит. Ахҭыс иалахәын араион анапхгара, аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа, Руслан Ҭаркьыл иҭаацәа, иҭынхацәа, аус ицызуаз. Амузеи ахыбраҟны хыԥхьаӡара рацәала Руслан Ҭаркьыл иҭоурыхтә мҩа зныԥшуа афотосахьақәа кыдын. Аиԥылара аартуа амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа дазааҭгылеит Руслан Ҭаркьыл Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ даналга ашьҭахьтәи иԥсҭазааратә мҩа. Ақыҭаҿы ашкол даналга, Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи арҵаҩратә институт дҭалеит, аҭоурыхтә факультет алихит. Истудентра ашықәсқәа раан аҟыбаҩ ҷыда илаз ааирԥшит. Руслан аҭыџьшьҭыхра асекциахь дныҟәон. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызгоз ахәшьара ҳаракы ирҭон. Ҭаркьыл Руслан Расим-иԥа раԥхьатәи аспорт ԥышәара ӷәӷәа ақалақь Жилые Воды аспорт хадаҟны атлетика хьанҭазы Асовет Еидгыла аҿар реицлабрақәа анымҩаԥысуаз дахысит. Ари еицрабла иалахәын Москвеи Ленингради еизго акомандақәа, адунеи аҿы Европеи Асовет Еидгылеи ррекордсменцәа, аспорт азҟазацәа. Ажәлар рҿы пату иқәын, ичеиџьыка ҭбаан, хәыҷгьы-дугьы ражәа дазҿлымҳан, аҳәатәи аҳәашьеи дақәшәон, иҩнашә аартын, дуаҩы лашан, дразын. Абас мацара дыргәаладыршәон Руслан Ҭаркьыл дыздыруаз. Руслан Расим-иԥа Ҭаркьыли сареи иаацәгьаны 50 шықәса аиҩызара, аиашьара абас иҳабжьан. Дәрыԥшь сааигахьан, Ҭхьынаҟа аҩныҟа дызгалон. Ашәа ибзианы ицаҳҳәон иареи сареи, иара длафҳәаҩын. Ари дуаҩы қьақьақьын, иара ицызгоз Аԥсны дыҟаӡамызт алаф жәабжьқәа рҳәараҿы. Ахәылԥаз иалахәыз рзы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Руслан Ҭаркьыл имаҭацәа Асидеи Аминеи Ҭаркьыл-ԥҳацәа. Дахьноугалакгьы ачемпион, ҳаргьы ҳшыхыҽхәоз ҳаԥсқәахон, аха уи даԥсаҵәҟьоуп, ааи, Дәрыԥшьаа дуқәа дрылҵит маи, шықәсқәак аиҵра саргьы Руслан Ҭаркьыл, аҵәыргыла дахықәлеит ишәыргыл. Верен слову, помочь в беде всегда готовый. По молодости был спортсмен, большой штангист и рекордсмен. Иара убасгьы агәаларшәаратә хәылԥаз аҟны ашәаҳәаратә ансамбль Риҵа аԥсуа шәақәа рҳәеит, зҭоурых шәҟәык ианымӡало, зыламыси зыпатуи ҳәаа змамыз аҩыза аиашьа иахьа иҟамзаара зегь ҳзы гәыхь дууп ҳәа ихцәажәон иҩызцәа. Руслан Расим-иԥа еснагь иаԥхьа игылан иуаҩра, иаԥсуара, дызлацәажәоз зегьы ирыӡан, ишәан, изан, агәӡалыхәҭа икылхын. Ҳәара аҭахума, абраҟа икыду афотосахьақәа инареиҳаны иҟоуп ҳәа ирҳәо, абри зегь абиԥара аҿар иашаны иҳааӡар ҳҭахызар, убарҭ рааӡараҿы акыр ҳхы иаҳзархәозар, Руслан Расим-иԥа изку ашәҟәы ҿыгҳаралагьы имаҷымкәа, иара иабшьҭра, иабдушьҭра, иҩнаҭа, ихшаара абарҭ зегьы еидызкыло ашәҟәы Анцәа иҳәаны ианҳзыҟаҵа, ҳара ҳауаажәлар рҿы ихьӡара дуӡӡаны иаанхоит. Руслан дыздыруаз Аԥсны зегьы ҩызас дырбар рҭахын, ҭынхас дырбар рҭахын. Сара ҳазшаз лахьынҵа ду сиҭеит, дагьсҩызаны, дагьсҭынханы. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа Ешыра ақыҭа даламӡакәа изхазгаз ҷкәыноуп. Аибашьра аԥхьа ианалагоз изакәымыз дхәын. Абри иара дуаҩ ҟәышын. Аибашьра дыҩхаан изакәызгьы издырӡомызт, арра маҵурагьы ихимгаӡацызт, аха амни акаска ҳазшаз игәы ирԥхеит. Ихаҵара, ауаа аԥсуаа аибашьцәа уи цәгьала бзиа ирбаӡомызт, аха иара ҽнак 10-тә, 15-тәы дахьисоз, ақырҭуа ихибоз амҩа дмеисыр ҟалаӡомызт, ихеимҵаргьы дызҭанархоз аҟара идыруан, амни акаска ихазоуп иара деиқәзырхаз. Ауацәеи аҭынхацәеи рыхьӡала зус ааныжьны Руслан Ҭаркьыл игәалашәаратә хәылԥазы зҽалазырхәыз зегь ҭабуп ҳәа реиҳәеит Аслан Ҭаркьыл. Саашәыкәыхшоуп иахьа иаҳзааԥсаз. Шәанныҟәозаалак абзиарақәа шәныҟәалааит. Абри еиҿызкааз шәызегьы, аџьабаа збаз, иаҳзааиз, иҟалааит аҭынчра, иахьа иааҳакәыршаны аӡы еибафара иҟоу жәбоит, абри ҳаламӡааит. Абзиабабара ҳамазаат, аидгылара ҳамазаат, аԥсуа ианакәызаалакгьы шаҟа дыџьбараз аҟара аҟәымшәышәра иман, абри аҟәымшәышәра хәыҷык иҳацәцошәа збоит. Абри аҟәымшәышәрагьы ашьҭахьҟа гьежьуа, шәанныҟәозаалак абзиараз шәныҟәаларц Анцәа шәҟаиҵаат. Ауаҩы даниуа дымԥсыр ҟалаӡом, дунеи иԥсахуан. Қәрахьымӡала иҟамлаат. Мышқәак роуп иагу шықәсык ҵырц азы Руслан Ҭаркьыл Аԥсни аԥсуааи дрыԥхеижьҭеи, уи дыздыруаз рыгәқәа рҿы наӡаӡа даанхоит дуаҩыразны, дуаҩ қьианы, иԥсадгьыл дафырхаҵаны. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион аҟны инхо ауаҩы абџьари аџьаԥҳани арҩашьыгатә маҭәашьареи идырбалеит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. 1980 шықәса рзы ииз Ӡаӡба Даур Зурик-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына Газель ааныркылеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Бзыԥҭатәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз атранспорт агәаҭараан, аҭатәарҭа аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит 5,45-еи 7,62 миллиметр иҟоу акалибр змоу Калашников автоматқәа ҩба. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит атәылауаҩ Ӡаӡба идбалаз абџьар шеибашьыгоу, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго. Убасгьы автомашьына иҭаз амаҭәарқәа зҭарҵо асакьа аҟны иԥшаан ҩ-кәалаԥк апатронақәа. Иааизакны аҩ-кәалаԥк ирҭан 7,62-тәи акалибр змоу апатронақәа 15 цыреи 5,45-тәи акалибр змоу апатронақәеи 30-и. Амашьына убасгьы иҭан, иԥшаан ахымцабџьар иаго патронала еиҵаҵаз аџьаԥҳаныҭрақәа ҩба. Акалибр 7,62-тәи миллиметр иаҵанакуа аџьаԥҳанҭра иҭан 30 патрона, акалибр 5,45-тәи миллиметр иаҵанакуа ахҭраҿы иҭан 23 патрона. Иԥшааз апатронақәа зегьы аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны еибашьыгақәоуп, азауад иҭнажьит, ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Анаҩс изыцҵаз автотранспорт агәаҭараан Ӡаӡба итәыз амаҭәарқәа рыбжьара иԥшаан асаркьа лыха банка. Уи иҭан 19 грамм рҟынӡа зыкапан ыҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Закәан шьаҭада ахымцабџьари аџьаԥҳани арҩашьыгатә маҭәашьар раахәара, рымазаара, рлагаҩагаразы атәылауаҩ Ӡаӡба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи рыла ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ацәгьа иуит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны иааныркылаз атәылауаҩ аусеилыргара мҩаԥысуан, аҵахьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк ирыланаҳәоит аиқәшарахь ишҭыжьу агәаларшәагатә монетақәа Дырмит Гәлиа, Сариа. Агәаларшәагатә монета Дырмит Гәлиа атираж 100-рак ыҟоуп, араӡны иалхуп ахаҿратә хәаԥса 50 аԥсарк. Амонета асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Амонета ахаҿратә ган ақәыԥшылара арӷьарахьтәи ахәҭаҟны иаарԥшуп антикатәи Дариитәи агәашь асахьа. Ианҵоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә герби Аԥсны абанк ҳәа аҩыреи. Аладатәи ахәҭахьала акәакьқәа еимаздо аҩычага елемент Аԥсны арккаҩы Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩа асимволра азнауеит. Амонета ақәыԥшылара арӷьарахьтәи ахәҭаҟны хцәаҳәакны аҩыра ануп, 50 аԥсар, 2024 ҳәа. Ашьҭахьтәи аганаҿы амонета агәҭаны агеометриатә орнамент ақәыԥшылара аҟны иануп Дырмит Гәлиа ирелиефтә ганԥшыларатә портрет. Арӷьарахьтәи ахәҭаҟны ианҵоуп Гәлиа иажәеинраала, уи инапынҵамҭа, аиубилеитә цифра 150 шықәса. Амонета ашьҭахьтәи аган арӷьарахьтәи ахәҭеи акәыршеи хьӡыркуп. Агәаларшәагатә монета Сариа Лакоба атираж 200-ра ыҟоуп, ахаҿратә хәаԥса 10 ԥсарк. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Амонета ақәыԥшылара арӷьарахьтәи ахәҭаҟны, хыхь агәҭантәи ахәҭаҟны, асаркьатә қәыԥшылараҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә герб асахьа агәылганы иануп. Уи аҵаҟа аԥсышәала иаҵаҩуп Аԥсны абанк агерб аханы ихаргьежьны 10 ԥсарк ҳәа амонета ахаҿратә хәаԥса ануп. Амонета аҵаҟатәи ахәҭаҿы иарбоуп аԥара аԥҟара ашықәс 2024. Ашьҭахьтәи аганаҿы амонета ақәыԥшылара ҩ-хәҭакны ишоуп, ишиашоу ацәаҳәа алданы. Амонета арӷьарахьтәи аган аҟны исаркьатәым ақәыԥшылара аҟны игәылганы Сариа Лакоба лганԥшыларатә портрет ануп. Амонета армарахьтәи ахәҭаҟны лазерла ақәыԥшылара аҟны 2018 шықәса рзы иҭыжьу амонета Нестор Лакоба ахаҿратә ганала исахьа анҵоуп, иара убас ԥшьцәаҳәакны аҩыра 1104, 1131 Сариа Лакоба ҳәа иануп. Арҭ амонетақәа чаԥоуп Москватәи амонета ашҭаҟны. Шоҭа Ҷкадуа ипиеса «Шәааи, ҳаицыччап» ала Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль аԥхьарбара мҩаԥысит ақалақь акультуратә хан аҟны. Аспектакль ықәиргылеит арежиссиор Алхас Шамба. Аԥхьарбара иалахәыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр аҿы аспектакль ҿыцқәа рықәыргылара есышықәса акультура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз аплан ала ирыдуп. Ари аусмҩаԥгатә иахәҭоу ахарџьқәа азоузыжьуагьы акультура аминистрра ауп. Аспектакль аԥхьарбара еснагь имҩаԥысуеит ақалақь Тҟәарчал акультуратә хан аҿы. Анаҩс атеатр агастрольтә планқәа инарықәыршәаны иара ддырбоит ареспублика аҩныҵҟа. Есышықәса нас Аԥсны акультура министр ашҟа аплан наҳашьҭуеит, нас ишьақәырӷәӷәаны иҳарҭоит, ацхыраарагьы ҳазҭо дара роуп, акультура министр роуп, абиуџьет аҟны иаҳарбоит заанаҵ иҭҳажьран иҟоу аспектакль иаҭаху ахарџь шаҟа ртәо, иаҭаху амаҭәахә, адекорациа, ашәҵатәы иаҭаху зегьы убри акультура министрра ацхыраара ҳанаҭоит, ҳәарада, ҳара инаҳашьҭуа ақьаад инақәыршәаны. Иахьа ишыжәбо еиԥш, апремиера ҳамоуп, Шоҭа Ҷкадуа ипиеса иалху аспектакль «Шәааи, ҳаицыччап». Шоҭа Ҷкадуа ипиеса «Шәааи, ҳаицыччап» иалхны аспектакль ықәиргылеит арежиссиор, актиор Алхас Шамба. Қәгыларак змоу аспектакль шьақәгылоуп аминиатиурақәа хәба рыла. Аԥҵамҭа иахьатәи ҳаԥсҭазаара акыр иазааигәоуп. Лафла иаарԥшу ахаҿсахьақәа рфырхацәа иреиԥшу абзазараҿы иахьуԥыло маҷым. Насгьы ари комедиатә театруп. Убри азоуп Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭа залызхызгьы, иҳәоит арежиссиор Алхас Шамба. Аестрада ажанр уанахәаԥшуа, илахҿыхуп, имариоуп, ус егьыҟазароуп, аха аусураҿы хәыҷык иуадаҩуп, избан акәзар, иара ахатәы ҷыдарақәа амоуп, убарҭ аҷыдарақәа иунырроуп, егьыс ицәгьоуп аҟаҵара. Ахатә ҷыдарақәа амоуп, хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, аха иахьа ахәаԥшҩы ишҟа ицәырҳгеит. Уажәы зынӡаск иҭышәынтәалоуп ҳәа сызҳәаӡом, иара аспектакль, аестрадатә спектакль еиԥш уахәаԥшуазар, аха агәыӷра ҳамоуп. Ахәаԥшцәа рҟазара ддырбон ибзианы ирдыруа актиорцәа хатәрақәа реиԥш ааигәа атеатр аҿы аусура иалагаз аҿарацәагьы. Акыраамҭа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа идырҵабыргуан аспектакль иахәаԥшырц иааиз ирбоз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп иахьа абра иааины иаҳзықәгылаз, иаҳзырбаз ари ақәгылара, даара ҳгәы иахәеит. Аиашазы иагькомедиан, аха убри иамаз аҵакы аҵак ду ацуп. Избан акәзар, иахьатәи аҿар, аиашазы, хәыҷык ҳбызшәа ҳхашҭуа ҳалагазар ҟалап, егьырҭ абызшәақәа рҟынтә иааго ажәақәа алаҵо ҳцәажәоит. Ари апроблема хәыҷык ахшыҩзышьҭра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абас ала, еицырдыруа Тҟәарчалтәи акомедиатә театр арепертуар аҽарҭбааит даҽа спектакльк ала. Иааиуа ашықәсазы иара ареспублика аҩныҵҟа атеатр абзиабаҩцәа ирбаразы алшара роуеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц шәнапы злашәкуа аусқәа қәҿиарала имҩасааит. Сара, Афина Жьиԥҳа, ишәсырдыруеит иааиуа амшқәа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амшқәа ҭышәынтәалахом, избанзар анырра анаҭалоит ихьшәашәоу аҳауа. Уи иабзоураны уахынла 8 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, уахынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Уаҵәы ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, аҳауа ацәаакыра 80% ыҟоуп, аҳаирқәыӷәӷәара аҽаԥсахуеит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 8 градуск рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 12 градус, уахынла 8 градуск ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, ақәа леиӡом, амш шәшьуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 8 градуск ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 12, уахынла 7 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара маҷк аҽаԥсахит, ҽынла 13 градус, уахынла 10 градуск ыҟоуп. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа араҟа аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, ҽынла 12, уахынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 10 градуск ыҟоуп. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара маҷк аҽаԥсахит, ҽынла 11, уахынла 8 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 11 градус, уахынла 7 градуск рҟынӡа амш шәшьуеит, аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аҳаирқәыӷәӷәара маҷк аҽаԥсахуеит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 13 градус, уахынла 8 градуск ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхалоит. Шәгәы шьҭызхуа ажәабжьқәа рацәазааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ҩаԥхьа. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» убри ала ихыркәшоуп, ԥыҭрак ашьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.